Ti paltiing ni Jesu-Cristo ken ni San Juan. Paltiing, Kapitulo 1. Nailanad iti daytoy a libro dagiti impaltiing ti Dios ken ni Jesu-Cristo. Naipaltiing dagitoy kenkuana tapno ipakitana kadagiti adipen ti Dios dagiti masapul a mapasamak iti mabiit. Impakaammo ni Cristo dagitoy ken ni adipenna a Juan babaen iti panangibaonna iti anghelna. Ket impakaammo ni Juan iti amin a nakitana. Daytoy ti pammaneknekna maipapan iti mensahe a naggapu iti Dios ken iti kinapudno nga impakaammo ni Jesu-Cristo. Nagasat ti mangbasa iti daytoy a libro. Nagasat met dagiti dumngeg kadagitoy naipadto a mensahe ken mangtungpal iti nailanad iti daytoy a libro. Asidegen ti tiempo a mapasamak dagitoy. Siak ni Juan, kablaawak dagiti pito nga iglesia iti probinsia ti Asia. Adda koma kadakayo ti parabur ken talna nga aggapu iti Dios nga adda ita, adda idi, ken umayto. Aggapu met daytoy kadagiti pito nga espiritu iti sangoanan ti tronona. Aggapu pay ken ni Jesu-Cristo a mapagtalkan a saksi, inauna nga anak a nagungar ken kangatoan kadagiti agtuturay iti lubong. Ay-ayatennatayo ni Jesu-Cristo ket winayawayaannatayo kadagiti basbasoltayo babaen iti ipapatayna. Pinagbalinnatayo a pagarian ken papadi nga agserbi iti Dios ken Amana. Ipaduyakyaktayo ti agnanayon a dayag ken pannakabalin ni Jesu-Cristo. Amen. Kitaenyo, umayen ni Jesus a silulugan kadagiti ulep. Makitanto ti tunggal maysa agraman dagiti nangduyok kenkuana. Dung-awanto dagiti tattao iti amin a pagilian ditoy lubong. Maaramid koma a kasta. Amen. Siak ti Alfa ken ti Omega, kuna ni Apo Dios a Mannakabalin-amin, isu nga adda ita, adda idi, ken umayto. Siak ni Juan a kabsatyo. Kas pasurot ni Jesus, kaduakayo iti panagsagaba, iti pagarian ni Cristo, ken iti naanus a panagibtur. Naipanak iti puro a managan Patmos gapu ta impakaammok ti sao ti Dios ken ti kinapudno nga impakaammo ni Jesus. Iti Aldaw ti Apo, addaak iti pannakabalin ti Espiritu, ket nangngegko iti likudak ti maysa a napigsa a timek a kasla uni ti trumpeta. Isuratmo ti maipapan kadagiti makitam, kinunana, ket ipawitmo ti nakaisuratanda kadagiti pito nga iglesia idiay Efeso, Esmirna, Pergamo, Tiatira, Sardis, Filadelfia, ken Laodicea. Timmaliawak tapno kitaek no siasino ti agsasao, ket nakitak ti pito a pagsilawan a balitok. Iti tengngada, adda umas-asping iti Anak ti Tao a sikakawes iti pagan-anay a dumanon iti dapanna. Adda nabalitokan a banda iti barukongna. Napudaw a kas iti kapas wenno puraw a delana ti ulo ken dagiti buokna. Kasla gumilgil-ayab nga apuy dagiti matana. Agranraniag dagiti sakana a kasla napasileng a gambang a naglasat iti apuy. Ket ti timekna, kasla daranudor ti agdissuor a danum. Ig-iggaman ti makannawan nga imana ti pito a bituen. Rimmuar iti ngiwatna ti maysa a kampilan a natadem ken dua ti tademna. Makasisirap ti rupana, kas iti raniag ti init iti agmatuon. Idi nakitak, kaslaak la natay a napasag iti sakaananna. Impatayna kaniak ti makannawan nga imana, ket kinunana, "Dika agbuteng. Siak ti pangrugian ken ti paggibusan. Siak ti sibibiag. Natayak idi, ngem kitaem, sibibiagak iti agnanayon nga awan inggana. Adda kaniak dagiti tulbek ni patay ken ti Hades. Isuratmo ngarud dagiti makitam, dagiti mapaspasamak iti agdama ken iti masakbayan. Daytoy ti nalimed a kaipapanan dagiti pito a bituen nga ig-iggamak ken dagiti pito a pagsilawan a balitok. Dagiti pito a bituen, isuda dagiti angheles iti pito nga iglesia, ket dagiti pito a pagsilawan a balitok, isuda dagiti pito nga iglesia. Paltiing, Kapitulo 2. Kastoy ti isuratmo iti anghel ti iglesia idiay Efeso: Daytoy ti mensahe nga aggapu iti mangig-iggem kadagiti pito a bituen iti makannawan nga imana ken agpagnapagna iti nagbabaetan dagiti pito a pagsilawan a balitok. Ammok dagiti aramidmo, dagiti panagbannog ken ti naanus a panagibturmo. Ammok a dimo maanusan dagiti dakes a tattao. Sinuotmo dagiti agpampammarang nga apostoles, ket natakuatam nga ulbodda. Ammok a naanuska. Inturedmo dagiti rigat gapu kaniak, ket saanka a naupay. Ngem daytoy ti diak kayat kenka: saannakon nga ay-ayaten a kas idi damo. Laglagipem ti kasasaadmo idi sakbay ti pannakatnagmo. Agbabawika, ket agbiagka a kas idi nangrugika a nagkristiano. Ta no saanka nga agbabawi, umaykonto ikkaten ti pagsilawam iti nakaisaadanna. Ngem adda met naimbag kenka. Guraem, kas kaniak, ti ar-aramiden dagiti Nicolaita. No adda pannakaawatyo, denggenyo ngarud ti sao ti Espiritu kadagiti iglesia. Ti agballigi, ikkakto iti kalintegan a mangan iti bunga ti kayo ti biag nga adda iti minuyongan ti Dios. Kastoy ti isuratmo ti anghel iti iglesia idiay Esmirna: Daytoy ti mensahe nga aggapu iti pangrugian ken pagibusan, isu a natay ken nagbiag manen. Ammok dagiti pakariribukam. Ammok met a napanglawka. Ngem iti kinapudnona, nabaknangka. Ammok pay dagiti pamadpadakes kenka dagiti agkunkuna a Judioda, uray no saan met. Maysada a bunggoy nga agdaydayaw ken ni Satanas. Dika agbuteng kadagiti panagsagaba a dumtengto kenka. Denggem! Suotennaka ti Diablo babaen iti panangipisokna iti sumagmamano kadakayo iti pagbaludan. Agrigatkayo iti uneg ti 10 nga aldaw. Agtalinaedka ngarud a mapagtalkan, uray pay no isut' pakatayam, ket itedkonto kenka ti biag a kas gunggona ti balligim. No adda pannakaawatyo, denggenyo ngarud ti sao ti Espiritu kadagiti iglesia. Ti agballigi, malisiananto ti maikadua nga ipapatay. Kastoy ti isuratmo iti anghel ti iglesia idiay Pergamo: Daytoy ti mensahe nga aggapu iti addaan iti natadem a kampilan a dua ti tademna. Ammok ti pagnaedam, ti lugar a yan ti trono ni Satanas. Nupay kasta, nagtalinaedka a napudno kaniak. Dimo tinallikudan ti pammatim kaniak, uray idi tiempo ni Antipas a mapagtalkan, a saksik a napapatay iti daydiay a pagtaengan ni Satanas. Ngem adda diak kayat kenka. Adda sumagmamano kadakayo dita a pasurot ni Balaam. Isu ti nangisuro ken ni Balak a mangaramid iti pagbasolan dagiti Israelita babaen iti pannanganda iti taraon a naiddaton kadagiti didiosen ken panagaramidda kadagiti immoralidad. Adda met sumagmamano kadakayo a sumursurot iti pannursuro dagiti Nicolaita. Agbabawika ngarud kadagiti basbasolmo. Ta no saan, umayak kenka iti mabiit ket pukawek dagita a tattao babaen iti kampilan a rummuar iti ngiwatko. No adda pannakaawatyo, denggenyo ngarud ti sao ti Espiritu kadagiti iglesia. Ti agballigi, ikkakto iti naidulin a taraon. Ikkakto pay ti tunggal maysa iti puraw a bato a nakaimalditan ti baro a nagan nga awan ti makaammo malaksid ti umawat. Kastoy ti isuratmo iti anghel ti iglesia idiay Tiatira: Daytoy ti mensahe nga aggapu iti Anak ti Dios nga addaan kadagiti mata a gumilgil-ayab a kasla apuy ken kadagiti saksaka nga agranraniag a kas iti napasileng a gambang. Ammok dagiti aramidmo, ti ayat ken pammatim, ti panagserbim, ken ti anus a panagibturmo. Ammok nga ad-adu ti ar-aramidem ita ngem idi damo. Ngem daytoy ti diak kayat kenka: palpalugodam ni Jezebel, dayta babai nga agpampammarang a profeta. Isursuro ken isungsongna dagiti adipenko a makikamalala ken mangan kadagiti taraon a naiddaton kadagiti didiosen. Inikkak iti naan-anay a panawenna nga agbabawi kadagiti basbasolna ken mangtallikud iti immoral a panagbiagna. Ngem dina kayat ti agbalbaliw. Adtoy, idalitkonto ti pagiddaan agraman dagiti nakikamalala kenkuana. Agsagabadanto iti nakaro malaksid no agbabawida iti kinadakes nga inaramidda iti sidongda. Papatayekto met dagiti annakna tapno maammoan dagiti iglesia nga ammok ti panunot ken tarigagay dagiti tattao. Dusaekto ti tunggal maysa kadakayo sigun ti inaramidyo. Ngem ti dadduma kadakayo dita Tiatira, diyo sinurot daytoy dakes a pannursuro. Saanyo a nasursuro ti nauneg a palimed ni Satanas, kas kuna ti dadduma. Kunak kadakayo a dikayton pabaklayan iti sabali nga awit. Ngem masapul a pagtalinaedenyo a natibker ti adda kadakayo agingga iti yaayko. Ti agballigi nga agtungpal iti pagayatak agingga iti panungpalan, ikkakto iti pannakabalin a kas iti inawatko ken ni Ama. Pagturayekto kadagiti nasion tapno iturayanna ida babaen iti baston a landok ken burburakenna ida a kas iti damili a banga. Itedkonto met kenkuana ti bituen nga agraniag iti agsapa. No adda pannakaawatyo, denggenyo ngarud ti sao ti Espiritu kadagiti iglesia. Paltiing, Kapitulo 3. Ket kinunana kaniak, Kastoy ti isuratmo iti anghel ti iglesia idiay Sardis: Daytoy ti mensahe nga aggapu iti addaan kadagiti pito nga espiritu ti Dios ken kadagiti pito a bituen. Ammok dagiti aramidmo. Ammok nga agdindinamag a sibibiagka, ngem ti kinapudnona, nataykan. Isut' gapuna nga agriingka, ket papigsaem ti adda pay kenka sakbay a matayka a mamimpinsan. Ta masarakak nga adda pay la pagkurangan dagiti inar-aramidmo iti imatang ti Diosko. Ngarud, laglagipem dagiti nasursuro ken nangngegmo. Tungpalem ida, ket agbabawika kadagiti basbasolmo. No dika agriing, umayakto kenka a kas iti mannanakaw. Dimonto ammo no ania ti oras nga isasangpetko. Ngem ti sumagmamano kadakayo dita Sardis, pinagtalinaedyo a nadalus ti pagan-anayyo. Makipagnakayto kaniak a sikakawes iti puraw ta maikarikayo. Kastoyto ti pannakakawes ti agballigi, ket diakto punasen ti naganna iti libro ti biag. Ipaduyakyakkonto ti naganna iti sangoanan ni Amak ken dagiti anghelesna nga isu ket kukuak. No adda pannakaawatyo, denggenyo ngarud ti sao ti Espiritu kadagiti iglesia. Kastoy ti isuratmo iti anghel ti iglesia idiay Filadelfia: Daytoy ti mensahe ti nasantoan ken napudno, Ig-iggamanna ti tulbek a kukua idi ni David. No adda ilukatna, awan ti makairikep, ket no adda rikpanna, awan ti makailukat. Kunana, "Ammok dagiti aramidmo. Kitaem, nangikabilak iti sangom iti silulukat a ruangan nga awan ti makairikep. Ammok a bassit ti pannakabalinmo. Nupay kasta, tinungpalmo ti pannursurok ket nagtalinaedka a napudno kaniak. Denggem, no maipanggep iti bunggoy nga agdaydayaw ken ni Satanas, dagita nga ulbod ken agpamarang a Judioda, ibaonko ida kenka tapno agrukbabda iti sakaanam, ket maammoandanto amin nga ay-ayatenka. Agsipud ta tinungpalmo ti bilinko nga anusam nga ibturan ti panagsagaba, aywanankanto met inton dumteng ti riribuk a pakasuotan ti amin a tao iti sangalubongan. Umayak iti mabiit. Saluadam ngarud ti adda kenka tapno awan ti mangagaw iti gunggonam. Ti agballigi, pagbalinekto a maysa kadagiti adigi iti templo ti Diosko, ket agyanto sadiay iti agnanayon. Ikitikitkonto kenkuana ti nagan ti Diosko ken ti nagan ti siudad ti Diosko, ti baro a Jerusalem, a bumabanto manipud langit ken aggapu iti Diosko. Ikitikitkonto met kenkuana ti baro a naganko. No adda pannakaawatyo, denggenyo ngarud ti sao ti Espiritu kadagiti iglesia. Kastoy ti isuratmo iti anghel ti iglesia idiay Laodicea: Daytoy ti mensahe nga aggapu ken ni Amen, ti matalek ken napudno a saksi, ti pangrugian ti amin a pinarsua ti Dios. Ammok ti ar-aramidem. Ammok a saanka a nalamiis wenno naputot. Tarigagayak unay a nalamiis wenno napudotka koma. Ngem agsipud ta saanka a napudot ket saanka met a nalamiis, ituprakanto. Kunam a nabaknang ken narang-ayka, ket adda amin a masapulmo. Ngem dimo ammo a daksanggasat ken kakaasika. Napanglawka, lamolamoka, bulsekka. Ngarud, ibalakadko kenka a gumatangka kaniak iti balitok a nagugoran iti apuy tapno bumaknangka. Gumatangka met iti puraw a pagan-anay a pagkawesmo tapno saan a makita ti nakababain a kinalamolamom. Gumatangka pay iti agas ta matam tapno makakitaka. Babalawek ken dusaek ti amin nga ay-ayatek. Agregtaka ngarud, ket agbabawika kadagiti basbasolmo. Denggem, addaak nga agtaktakder iti ruar, ket agtuktuktokak iti ruangan. No adda makangngeg iti timekko, ket luktanna ti ruangan, sumrekakto iti balayna, ket agkalanglangkamto a mangan. Ti agballigi, ikkakto iti kalintegan nga agtugaw iti dennak iti trono, kas kaniak a nagballigi, ket ita, agtugtugawak iti abay ni Amak iti tronona. No adda pannakaawatyo, denggenyo ngarud ti sao ti Espiritu kadagiti iglesia. Paltiing, Kapitulo 4. Kalpasan daytoy, adda manen sabali a parmata a nasaksiak. Nakakitaak iti silulukat a ruangan sadi langit. Ket nangngegko manen ti timek a kasla uni ti trumpeta a kunana kaniak, "Umulika ditoy, ket ipakitak kenka dagiti dumteng a mapasamak." Pagammoan, addaak iti pannakabalin ti Espiritu, ket nakitak sadi langit ti maysa a trono. Adda nakatugaw iti trono. Rumimrimat ti rupana a kas iti haspe ken karnelia. Iti lawlaw ti trono, adda bulalayaw a naraniag a kas iti esmeralda. Iti aglikmut ti trono, adda 24 a sabali a trono a pagtugtugawan ti 24 a panglakayen a nakakawes iti puraw ken nakakorona iti balitok. Manipud iti trono, agkimatkimat a kagiddan ti agkakapigsa nga uni ken gurruod. Iti sango ti trono, adda pito a pagsilawan a sumsumged. Dagitoy dagiti pito nga espiritu ti Dios. Adda pay iti sangoanan ti trono ti kasla baybay a sarming, nalitnaw a kasla kristal. Iti aglikmut ti trono, adda uppat a sibibiag a parsua a mata amin ti sango ken likudna. Kasla leon ti umuna a sibibiag a parsua. Kasla toro a baka ti maikadua. Karuprupa ti tao ti maikatlo. Ket kasla tumaytayab nga agila ti maikapat. Innem ti payak ti tunggal maysa kadagiti sibibiag a parsua, ket mata amin iti uneg ken ruar ti payak. Aldaw-rabii nga awan sardengda a mangikankanta: "Santo, santo, santo ni Apo Dios a Mannakabalin-amin, isu nga adda idi, adda ita ken umayto." Ikanta dagiti uppat a sibibiag a parsua dagiti kanta ti dayag, pagdayaw ken pagyaman iti situtugaw iti trono nga agbiag nga agnanayon nga awan inggana. Bayat ti panagkantada, agrukbab dagiti 24 a panglakayen iti sangoanan ti trono, ket agdaydayawda iti situtugaw sadiay, isu nga agbiag iti agnanayon nga awan inggana. Ipurruakda ti koronada iti sangoanan ti trono, sada kuna, "Apo ken Diosmi, maikarika nga umawat iti dayag, dayaw ken pannakabalin. Ta pinarsuam dagiti amin a bambanag, ket babaen iti pagayatam, naparsua ken naikkanda iti biag." Paltiing, Kapitulo 5. Iti kannawan nga ima ti nakatugaw iti trono, nakitak ti maysa a nalukot a pagbasaan a nasuratan iti agsumbangir ket naserraan iti pito a timbre. Ket nakitak ti maysa a mannakabalin nga anghel a nangipakaammo iti napigsa a timek. "Siasino ti maikari a mangikkat kadagiti timbre ken mangukrad iti nalukot a pagbasaan?" Ngem awan sadi langit wenno iti lubong, iti baba wenno iti uneg ti daga, ti makalukat ken mangkita iti linaon ti pagbasaan. Nagsangitak iti nasaem agsipud ta awan ti nasarakan a maikari a manglukat wenno mangkita iti pagbasaan. Iti kasta, kinuna kaniak ti maysa kadagiti panglakayen, "Dika agsangit. Kitaem, nagballigi ti Leon a nagtaud iti tribu ti Juda, ti naindaklan a kaputotan ni David. Ket naikkan iti kalintegan a mangikkat kadagiti pito a timbre ken mangukrad iti nalukot a pagbasaan." Kalpasanna, nakitak ti maysa a kordero nga agtaktakder iti tengnga ti trono a linikmut dagiti uppat a sibibiag a parsua ken dagiti panglakayen. Kasla napapatay ti kordero. Pito ti sarana, ken addaan iti pito a mata nga isu dagiti pito nga espiritu ti Dios nga imbaonna iti entero a lubong. Napanna innala ti pagbasaan iti makannawan nga ima ti nakatugaw iti trono. Bayat ti panangalana, nagruknoy dagiti uppat a sibibiag a parsua ken dagiti 24 a panglakayen iti sangoanan ti Kordero. Adda arpa ti tunggal maysa ken balitok a malukong a napno iti insenso nga isu dagiti karkararag dagiti tattao ti Dios. Kinantada ti maysa a baro a kanta. "Maikarika a mangala iti nalukot a pagbasaan ken mangikkat kadagiti timbre, ta napapatayka ket babaen iti ipapataymo, sinubbotmo dagiti tattao a maipaay iti Dios, manipud iti tunggal tribu, pagsasao, nasion, ken puli. Pinagbalinmo ida a pagarian tapno agserbida a kas papadi iti Diostayo, ket agturaydanto ditoy daga." Kimmitaak manen, ket nangngegko ti ragup a timek dagiti rinibo ken riniwriw nga angheles. Linawlawda ti trono, dagiti sibibiag a parsua ken dagiti panglakayen, ket inkantada iti napigsa, "Maikari ti napapatay a Kordero! Wen, maikari nga umawat iti pannakabalin, kinabaknang, kinasirib ken kinapigsa, dayaw, dayag ken pannakaitan-ok!" Ket nangngegko nga agkankanta dagiti amin a parsua sadi langit, dagiti adda ditoy daga, dagiti adda iti uneg ti daga, dagiti adda iti taaw, amin a parsua iti entero a lubong. Iti situtugaw iti trono ken iti Kordero, maited koma ti tan-ok ken dayaw, dayag ken pannakabalin iti agnanayon nga awan inggana. Amen. Insungbat dagiti uppat a sibibiag a parsua, ket nagparintumeng dagiti panglakayen sada nagdaydayaw. Paltiing, Kapitulo 6. Kalpasanna, nakitak nga inikkat ti Kordero ti umuna kadagiti pito a timbre, ket nangngegko ti napigsa a timek a kas iti gurruod ti maysa kadagiti uppat a sibibiag a parsua a kunana, "Umayka!" Kimmitaak, ket adda nagparang a puraw a kabalio. Adda bai ti pana ti nakasakay. Naikkan iti korona ket rimmuar tapno ituloyna ti panagballigina. Inikkat ti Kordero ti maikadua a timbre, ket nangngegko a kinuna ti maikadua a sibibiag a parsua, "Umayka!" Rimmuar ti sabali a kabalio a nalabbaga ti kolorna. Naikkan ti nakasakay iti pannakabalin a mangyeg iti gubat ditoy daga tapno agpipinatay dagiti tattao. Adda dakkel a kampilan ti naited kenkuana. Inikkat ti Kordero ti maikatlo a timbre, ket nangngegko a kinuna ti maikatlo a sibibiag a parsua, "Umayka!" Maysa a nangisit a kabalio ti nakitak. Adda pagtimbangan nga iggem ti nagsakay. Nangngegko ti maysa a timek a kasla naggapu iti ayan dagiti uppat a sibibiag a parsua. Sangkasukat a trigo ti pakaigatangan ti maysa a denario, ken tallo a kasukat a sebada ti pakaigatangan ti maysa a denario. Ngem dimo dadaelen ti lana ti olibo ken ti arak. Inikkat ti Kordero ti maikapat a timbre, ket nangngegko a kinuna ti maikapat a sibibiag a parsua, "Umayka!" Adda nakitak a kabalio a nabessag ti kolorna. Patay ti nagan ti nakasakay, ket sumursurot kenkuana ti Hades. Naikkanda iti pannakabalin a mangituray iti apagkapat a paset ti daga a pumatay babaen iti gubat, bisin, sakit, ken kadagiti atap nga animal ti daga. Inikkat ti Kordero ti maikalima a timbre. Nakitak iti sirok ti altar dagiti kararua dagiti napapatay gapu ta impakaammoda ti sao ti Dios ken napudnoda idi iti panagsaksida. Impukkawda, "Kangatoan nga Apo, nasantoan ken napudno, kasano pay kabayag ti panagguraymi? Kaano ti panangukom ken panangdusam kadagiti tattao a pimmatay kadakami?" Naikkan ti tunggal maysa iti puraw a kagay. Naibaga kadakuada nga aginanada pay bassit, agingga a madanon ti naikeddeng a bilang dagiti padada nga adipen ken kakabsat a mapapatay a kas kadakuada. Inikkat ti Kordero ti maikanem a timbre. Nagginggined iti napigsa. Ngimmisit ti init a kasla iti nakarsang a nangisit a lupot. Idinto a limmabbaga ti bulan a kas iti dara. Natinnag ditoy daga dagiti bituen iti tangatang. Kasda la naata a bunga ti igos a maregreg no agangin iti napigsa. Nagpukaw ti langit a kas iti pagbasaan a kellaat a nalukot, ket nayalis iti ayanda dagiti amin a bambantay ken purpuro. Naglemmeng dagiti ari ditoy daga, dagiti agtuturay ken pangulo dagiti soldado, dagiti nabaknang ken nabileg, ken amin a Adipen ken siwayawaya. Napanda kadagiti rukib ken sirok dagiti bato kadagiti bambantay. Kinunada kadagiti bato ken kadagiti bambantay, "Gaburandakami tapno saanmi a makita ti rupa ti nakatugaw iti trono ken marikna ti pungtot ti Kordero. Dimtengen ti naindaklan nga aldaw a panagdissuor ti pungtotda ket awanto ti makalasat." Paltiing, Kapitulo 7. Kalpasanna, nakitak ti uppat nga angheles nga agtaktakder iti uppat a suli ti daga. Tengtenglenda dagiti uppat nga angin tapno saan nga agpuyupoy iti rabaw ti daga, iti taaw, wenno iti aniaman a puon ti kayo. Nakitak met ti sabali nga anghel nga agpangpangato iti deppaar ti daya nga iggemna ti timbre ti sibibiag a Dios. Pinukkawanna dagiti uppat nga angheles a nangtedan ti Dios iti pannakabalin a mangdadael iti daga ken iti baybay. "Saanyo pay a dadaelen ti daga, ti taaw wenno dagiti kayo. Urayenyo a malpas ti panangmarkami kadagiti muging dagiti adipen ti Diostayo." Ket naibaga kaniak a 144,000 ti bilang dagiti naikkan iti marka ti Dios kadagiti mugingda. Nagtaudda kadagiti 12 a tribu ti Israel. 12,000 manipud iti tribu ti Juda, 12,000 manipud iti tribu ti Ruben, 12,000 manipud iti tribu ti Gad, 12,000 manipud iti tribu ti Aser, 12,000 manipud iti tribu ti Neftali, 12,000 manipud iti tribu ti Manases, 12,000 manipud iti tribu ti Simeon, 12,000 manipud iti tribu ti Levi, 12,000 manipud iti tribu ti Isacar, 12,000 manipud iti tribu ti Zabulon, 12,000 manipud iti tribu ti Jose, 12,000 manipud iti tribu ti Benjamin. Kalpasan daytoy, nakitak ti nakaad-adu a tattao. Awan ti makabilang iti kaaduda. Naggapuda iti amin a puli, tribu, pagilian ken pagsasao. Nakatakderda iti sangoanan ti trono ken ti Kordero. Puraw ti kawesda ken nakaiggemda iti sanga ti palma. Aggapu ti pannakaisalakan iti Diostayo nga agtugtugaw iti trono ken iti Kordero. Impukkawda. Linikmot dagiti amin nga angheles ti trono, dagiti panglakayen ken dagiti uppat a sibibiag a parsua. Nagpaklebda iti sangoanan ti trono ket nagdaydayawda iti Dios. Kinunada, "Amen! Dayaw, dayag, sirib, panagyaman, tan-ok, pannakabalin, ken bileg ti maipaay iti Diostayo iti agnanayon nga awan inggana. Amen!" Sinaludsod kaniak ti maysa kadagiti panglakayen, "Siasino dagitoy a tattao a nakakawes iti puraw? Sadino ti naggapuanda?" "Diak ammo, Apo. Sika ti makaammo," insungbatko. Kinunana kaniak, "Isuda dagiti nakalasat iti napalalo a pannakaidadanes. Linabaanda dagiti pagan-anayda ket pinapudawda ida babaen iti dara ti Kordero. Dayta ti gapuna nga addada iti sangoanan ti trono ti Dios, ket aldaw rabii nga agserserbida kenkuana iti templona. Aywananto ida ti agtugtugaw iti trono. Pulos a didanto agbisin wenno mawaw. Saandanton a mapudotan iti init wenno aniaman a makasinit, agsipud ta pastordanton ti Kordero nga adda iti tengnga ti trono. Iturongnanto ida kadagiti ubbog ti danum a sibibiag. Punasento ti Dios dagiti amin a luada." Paltiing, Kapitulo 8. Idi ikkaten ti Kordero ti maikapito a timbre, nagturay ti ulimek sadi langit iti agarup 30 a minuto. Kalpasanna, nakitak a naikkan iti trumpeta ti tunggal maysa kadagiti pito nga angheles a nakatakder iti sangoanan ti Dios. Simmangpet ti sabali nga anghel nga addaan iti insensario a balitok, ket napan nagtakder iti sango ti altar. Naikkan iti nawadwad nga insenso nga inayonna kadagiti kararag dagiti tattao ti Dios ken idatonna iti balitok nga altar iti sangoanan ti trono. Manipud iti ima ti anghel a sitatakder iti sangoanan ti Dios, nagpangato ti asuk ti mapupuoran nga insenso a naikuyog kadagiti kararag dagiti tattao ti Dios. Kalpasanna, innala ti anghel ti insensario. Kinargaanna kadagiti beggang manipud iti altar sana impurruak iti daga. Naggurruod, rimsua ti napigsa nga arimbangaw, nagkimat ken nagginggined. Nagsagana dagiti pito nga angheles a mangpuyot kadagiti trumpetada. Pinuyot ti umuna nga anghel ti trumpetana. Nagtudo iti yelo ken apuy a nalaokan iti dara. Napuoran ti apagkatlo a paset ti daga, ti apagkatlo dagiti amin a kaykayo, ken dagiti amin a nalangto a ruot. Pinuyot ti maikadua nga anghel ti trumpetana. Adda sumsungged a kasla dakkel a bantay a naipurruak iti taaw. Nagbalin a dara ti apagkatlo a paset ti taaw. Natay ti apagkatlo dagiti nabiag a parsua iti taaw, ken nadadael ti apagkatlo dagiti barko. Pinuyot ti maikatlo nga anghel ti trumpetana. Manipud langit, natnag ti maysa a dakkel a bituen a sumsumged a kasla pagsilawan, ket nagdisso iti apagkatlo a paset dagiti karayan ken dagiti ubbog. Napait, daytoy ti nagan ti bituen. Pimmait ti apagkatlo a paset dagiti danum, ket natay ti adu a tattao ta napait ti danum nga ininumda. Pinuyot ti maikapat nga anghel ti trumpetana. Nadadael ti apagkatlo a paset ti init, ti apagkatlo a paset ti bulan, ken ti apagkatlo a bilang dagiti amin a bituen. Isut' gapuna a napukaw ti apagkatlo a lawagda. Nagsipnget iti apagkatlo a paset ti aldaw ken iti apagkatlo a paset ti rabii. Kalpasanna, nakitak ti maysa nga agila nga agtaytayab iti langit, ket nangngegko nga impukkawna, "Nakalalingget! Nakalalingget! Nakalalinggetto ti pagbanagan dagiti amin a tattao ditoy rabaw ti daga inton pagunien dagiti tallo nga angheles ti trumpetada." Paltiing, Kapitulo 9. Pinuyot ti maikalima nga anghel ti trumpetana. Nakitak ti maysa a bituen a natnag manipud langit a nagdisso ditoy daga, ket naited kenkuana ti tulbek ti ruangan ti nakaun-uneg a yuyeng. Idi luktanna ti yuyeng, rimmuar ti asuk a kasla iti asuk a naggapu iti dakkel nga urno. Nagsipnget ti init ken ti tangatang gapu iti asuk. Manipud iti asuk, nagruar dagiti dudon ket nagdissoda iti daga. Naikkanda iti pannakabalin a mannilud a kas iti pannakabalin a naited kadagiti manggagama. Nabilinda a dida dadaelen dagiti ruot wenno dagiti kayo wenno uray ania a mula. Dagiti laeng tattao nga awan marka ti timbre ti Dios iti mugingda ti ranggasanda. Saan a napalubosan dagiti dudon a pumatay kadagitoy a tattao, no di ket parigatenda laeng ida iti las-ud ti 5 a bulan. Umasping ti ut-ot iti silud ti manggagama ti ut-ot ti panangparigatda. Kabayatan dagita nga aldaw, sapulento dagiti tattao ti patay, ngem didanto masarakan. Kayatdanto ti matay, ngem itarayanto ida ni patay. Kasla kabalio a nakasagana a makigubat dagiti dudon, Adda kasla korona a balitok iti uloda. Kasda la agruprupa a tao, agbubuok a babai, ken agngipngipen a leon. Naabbongan dagiti barukongda iti kasla kabal a landok. Agkaykay-ab dagiti payakda, ket kasla uni ti karadakad ti adu a lugan, aguyguyoden dagiti kabalio nga agdardaras nga agturong iti paggugubatan. Adda ipus ken silotda a kas iti manggagama. Adda iti ipusda ti pannakabalin a mangparigat kadagiti tattao iti las-ud ti 5 a bulan. Adda arida a mangituray kadakuada, ket isu ti anghel a mangbambantay iti nakaun-uneg a yuyeng. Abaddon ti naganna iti Hebreo, ket Apolion met iti Griego. Kayatna a sawen, ti Mangdadael. Nalpasen ti umuna a nakabutbuteng a didigra, dua pay dagiti dumteng. Pinuyot ti maikanem nga anghel ti trumpetana. Nakangngegak iti timek a naggapu kadagiti suli ti altar a balitok iti sangoanan ti Dios. Kinunana iti maikanem nga anghel nga adda trumpetana, "Ruk-atam dagiti uppat nga angheles a nakagalot iti dakkel a karayan Eufrates." Naruk-atan dagiti uppat nga angheles. Naisaganada a mangpatay iti apagkatlo a bilang ti amin a tattao iti daytoy met la nga oras, aldaw, bulan, ken tawen. Naibaga kaniak ti bilang dagiti nagkabalio a bunggoy, 200 a milion. Ket nakitak iti parmatak dagiti kabalio ken dagiti nakasakay a nakakabal iti kasla kolor ti apuy, asul a kasla kolor ti sapiro ken amarilio a kasla kolor ti asupre. Kasla ulo ti leon ti ulo dagiti kabalio. Agipugpugsoda iti apuy, asuk ken asupre. Natay ti apagkatlo dagiti amin a tattao babaen kadagitoy a didigra. Ti apuy, ti asuk ken ti asupre nga aggapu iti ngiwat dagiti kabalio. Adda pannakabalin iti ngiwatda. Kasta met iti ipusda. Kasla uleg nga addaan iti ulo dagiti ipusda, ket dagitoy ti pangparigatda kadagiti tattao. Saan a nagbabawi dagiti tattao a nakalasat kadagitoy a didigra. Dida insardeng ti panagdaydayawda kadagiti demonio ken kadagiti didiosen nga inaramidda. Dagiti ladawan a balitok, pirak, bronse, bato, ken kayo a di makakita, makangngeg wenno makapagna. Saanda met a nagbabawi iti panagpappapatayda, panagan-anitoda, pannakikamkamalalada, ken panagtaktakawda. Paltiing, Kapitulo 10. Kalpasanna, nakitak ti sabali a mannakabalin nga anghel a bumabbaba manipud langit. Nabungon iti ulep ket adda bulalayaw iti ngatoen ti ulona. Naraniag ti rupana a kas iti karaniag ti init, ket kasla adigi nga apuy dagiti sakana. Adda iggemna a silulukat a bassit a nalukot a pagbasaan. Imbaddekna ti makannawan a sakana iti taaw, ket ti makanigid iti daga. Nagpukkaw, ket kasla ungor ti adu a leon ti timekna. Nasungbatan iti dulluog dagiti pito a gurruod. Idi malpas ti dulluog, agsuratak koman. Ngem nangngegko ti maysa a timek a naggapu sadi langit. "Ilimedmo ti imbaga dagiti pito a gurruod," kinunana. "Dimo isurat." Ket inngato ti anghel a nakitak nga agtaktakder iti taaw ken iti daga ti makannawan nga imana idiay langit. Nagsapata iti nagan ti Dios a sibibiag nga agnanayon nga awan inggana, isu a namarsua iti langit, daga, taaw ken amin a linaonda. "Saanen a maitantan," kinunana. "Inton puyoten ti maikapito nga anghel ti trumpetana, ibanagton ti Dios ti nalimed a panggepna kas impakaammona idi kadagiti adipenna a profeta." Nagsao manen kaniak ti timek a nangngegko a naggapu sadi langit. Kinunana, "Inka alaen ti silulukat a pagbasaan iti ima ti anghel nga agtaktakder iti baybay ken iti daga." Immasidegak iti anghel, ket dinawatko nga itedna kaniak ti nalukot a pagbasaan. "Alaem ket kanem," kinunana. "Nasam-itto a kasla diru dita ngiwatmo, ngem napaitto iti tianmo." Innalak ti pagbasaan iti ima ti anghel, ket kinnanko. Nasam-it a kas diru iti ngiwatko, ngem idi matilmonkon, napait iti tianko, ket naibaga kaniak, "Masapul nga ipakaammom manen ti mensahe ti Dios maipapan kadagiti tattao iti adu a pagilian, puli, pagsasao ken ar-ari." Paltiing, Kapitulo 11. Naikkanak iti pangrukod a kasla baston, ket naibaga kaniak, "Inka rukoden ti templo ti Dios ken ti altar, ken bilangem dagiti agdaydayaw sadiay. Ngem dimo rukrukoden ti akinruar a paraangan ti templo, agsipud ta naited daytoy kadagiti pagilian. Baddebaddekkandanto ti nasantoan a siudad iti las-ud ti 3 ket gudua a tawen. Nupay kasta, ikkakto ti pannakabalin dagiti dua a saksik a nakakawes iti nakersang a lupot, ket ipakaammodanto ti mensahe ti Dios iti uneg ti 1,260 nga aldaw." Dagiti dua a saksi, isuda dagiti dua a puon nga olibo ken dagiti dua a pagsilawan iti sangoanan ti Apo ti entero a daga. No adda mangranggas kadakuada, rummuar ti apuy iti ngiwatda ket dadaelenda dagiti kabusorda. Kasta ti pannakapapatay ti siasinoman nga agpanggep a mangranggas kadakuada. Adda pannakabalinda a mangrikep iti langit tapno saan nga agtudo bayat ti panangipakaammoda iti mensahe ti Dios. Adda met pannakabalinda a mamagbalin a dara kadagiti ubbog. Adda pay pannakabalinda a mangyeg iti amin a kita ti didigra iti daga, tunggal kayatda nga aramiden ti kasta. Inton maipakaammo dagiti dua a saksi ti mensaheda, rummuarto ti narungsot nga animal iti nakaun-uneg a yuyeng tapno gubatenna ida. Parmeken ken papatayennanto ida. Maiwalangto dagiti bangkayda iti kangrunaan a kalsada ti dakkel a siudad. Sodoma wenno Egipto ti naespirituan a naganna. Ditoy met a lugar ti nakailansaan ti apoda iti krus. Iti uneg ti 3 ket gudua nga aldaw, buybuyaento dagiti tattao iti amin a nasion, tribu, pagsasao, ken puli dagiti bangkayda, ket didanto ipalubos a maitanemda. Maragsakanto dagiti tattao ditoy daga gapu iti ipapatay dagitoy dua. Agrarambak ken agririnnigaludanto agsipud ta natayen dagiti dua a profeta a nangyeg iti adu a panagsagaba iti sangkataoan. Ngem kalpasan ti 3 ket gudua nga aldaw, pinagungar ida ti Dios ket timmakderda. Kasta unay ti buteng dagiti nakaimatang kadakuada. Kalpasanna, nangngeg dagiti dua a profeta ti maysa a napigsa a timek a naggapu sadi langit. "Umulikayo ditoy," kinunana kadakuada. Ket bayat ti panangkita kadakuada dagiti kabusorda, naipangatoda sadi langit babaen iti maysa nga ulep. Iti dayta met la a kanito, nagginggined iti napigsa. Nadadael ti apagkapullo a paset ti siudad, ket 7,000 a tattao ti natay. Nagbuteng dagiti tattao a nabati, ket nagdaydayawda iti Dios sadi langit. Nakalabasen ti maikadua a nakabutbuteng a didigra, ngem kitaem, umayen ti maikatlo. Pinuyot ti maikapito nga anghel ti trumpetana. Adda dagiti napipigsa a timek a naggapu sadi langit a kunkunada, "Naiteden iti Apotayo ken iti Cristona ti pagarian ti lubong, ket agturayto iti agnanayon nga awan inggana." Nagpakleb dagiti 24 a panglakayen a situtugaw iti tronoda iti sangoanan ti Dios, ket nagdaydayawda kenkuana a kunkunada, "O Apo Dios a Mannakabalin-amin, Dioska ita ken Dioska idi. Agyamankami ta inaramatmo ti dakkel a pannakabalinmo, ket inrugimon ti agturay. Nakaunget dagiti pagano, ta dimtengen ti tiempo ti pungtotmo, ken ti pannakaukom dagiti natay. Tiempon a gunggonaam dagiti profeta nga adipenmo, kadagiti amin a tattaom, ken amin nga agbuteng kenka, natan-ok man ken nanumo. Tiempon a dadaelem dagiti nagparigat iti daga." Nalukatan ti templo ti Dios sadi langit, ket nakitak ti lakasa ti tulagna iti uneg. Kalpasanna, nagkimat, adda napigsa nga arimbangaw, naggurruod, nagginggined, ken nagtudo iti nakaad-adu nga yelo. Paltiing, Kapitulo 12. Nagparang iti langit ti sabali a nakaskasdaaw a pagilasinan. Adda babai a nagkawes iti init, ken agtugtugaw a naisaad dagiti dapanna iti bulan. Iti ulona, adda korona a binukel ti 12 a bituen. Dandani agpasngay ket agik-ikkis iti sakit ken rigatna nga agpasikal. Sabali pay a nakaskasdaaw a pagilasinan ti nagparang iti langit. Adda dakkel a dragon a nalabaga a pito ti ulona ken 10 ti sarana. Adda korona ti tunggal ulo. Babaen iti ipusna, inaprasna ti apagkatlo dagiti bituen iti langit sana intappuak ida iti daga. Nagtakder ti dragon iti sangoanan ti babai nga agpaspasikal tapno alun-onenna ti ubing apaman a mayanak. Ket impasngay ti babai ti maysa a lalaki a mangiturayto iti amin a nasion babaen iti sarukod a landok. Ngem narabsut ti maladaga ket naipan iti Dios a situtugaw iti tronona. Nagkamang ti babai iti let-ang, iti maysa a lugar nga insagana ti Dios a pakataripatuanna iti uneg ti 1260 nga aldaw. Kalpasanna, bimtak ti gubat sadi langit. Rinaut ni Miguel ken dagiti anghelesna ti dragon. Nakirupak ti dragon ken dagiti anghelesna. Ngem naabak ti dragon ken dagiti anghelesna, ket saandan a napalubosan nga agyan sadi langit. Naitappuak ti dakkel a dragon, daydi uleg idi ugma a managan Diablo wenno Satanas, a mangal-allilaw iti entero a lubong. Naitappuak ditoy daga agraman dagiti anghelesna. Kalpasanna, nangngegko ti maysa a napigsa a timek sadi langit. Kinunana, "Dimtengen ti pannakaisalakan ti Dios, ti pannakabalinna ken ti pagarianna. Ipabigbigen ti Cristona ti turayna iti sangalubongan, ta napagtalawen sadi langit ti mangidardarum kadagiti kakabsattayo iti pammati iti aldaw ken rabii iti sangoanan ti Dios. Pinarmek dagiti kakabsattayo babaen iti dara ti Kordero ken iti panangsaksida iti pudno. Siayatda a mangipatli iti biagda gapu iti pammatida. Agragsakkayo ngarud, dakayo nga agnaed sadi langit, ngem asikayo pay, dakayo nga agnaed iti daga ken taaw. Bimmaban kadakayo ti Diablo a kasta unay ti pungtotna, ta ammona a bassit laengen ti natda a tiempona." Idi nadlaw ti dragon ti pannakaitappuakna ditoy daga, kinamatkamatna daydi babai a nangipasngay iti ubing a lalaki. Ngem naikkan ti babai iti dua a payak ti dakkel nga agila tapno makatayab a mapan iti lugarna idiay let-ang. Sadiayto ti pakataripatuanna iti uneg ti 3,000 a tawen tapno malisianna ti pungtot ti uleg. Gapu iti daytoy, nangipugso ti uleg iti danum a nagbalin a kasla karayan tapno mayanud ti babai. Ngem timmulong ti daga iti babai. Nagrengngat ket inigupna ti danum nga impugso ti dragon. Gapu iti pungtot ti dragon, Napanna ginubat dagiti nabati nga annak ti babai, dagiti amin nga agtungtungpal kadagiti bilbilin ti Dios ken mangsaksaksi iti pudno nga impaltiing ni Jesus. Ket nagtakder ti dragon iti igid ti baybay. Paltiing, Kapitulo 13. Nakitak ti maysa a narungsot nga animal a rumrumkuas iti taaw. Pito ti ulona ket 10 met ti sarana. Nagkorona ti tunggal sara ket iti tunggal ulo, adda dagiti naisurat a nagan a nanglais iti Dios. Kasla leopardo ti nakitak nga animal, kasla agsaksaka nga oso, ken kasla agngiwngiwat a leon. Inted kenkuana ti dragon ti bukodna a pannakabalin, ti trono, ken ti naindaklan a turayna. Kasla nasugat ti maysa nga ulo ti animal. Nagistayanna impatay daytoy, ngem immimbag met laeng. Nasdaaw dagiti amin a tattao iti lubong iti napasamak, ket simmurotda iti animal. Nagdaydayaw dagiti amin a tattao iti dragon, gapu ta intedna ti turayna iti animal. Nagdaydayawda met iti animal. "Siasino ti kas iti narungsot nga animal?" kinunada. "Siasino ti makabael a makirupak kenkuana?" Napalubosan ti narungsot nga animal nga agsalawasaw, agsao iti maibusor iti Dios, ken agturay iti uneg ti 42 a bulan. Rinugianna ti agsao iti maibusor iti Dios, iti nagan ti Dios, iti balay ti Dios, ken amin nga agnaed sadi langit. Napalubosan a manggubat ken mangparmek kadagiti tattao ti Dios, ket naikkan iti kalintegan a mangituray kadagiti tattao iti amin a tribu, pagilian, pagsasao ken puli. Agdaydayawto kenkuana dagiti amin a tattao iti rabaw ti daga, malaksid dagiti naisurat ti naganda iti libro ti biag sakbay a naparsua ti lubong. Daytoy a libro, kukua ti napapatay a Kordero. Dumngeg ngarud ti siasinoman nga adda pannakaawatna. Siasinoman a nairanta a matiliw, matiliwto. Ti nairanta a mapapatay iti kampilan, mapapatayto iti kampilan. Daytoy ti pakasapulan iti panagibtur ken pammati iti biang dagiti tattao ti Dios. Nakakitaak manen iti sabali a narungsot nga animal a rimmuar iti daga. Dua ti sarana a kasla sara ti karnero, ngem kasla agsasao a dragon. Inaramatna ti amin a turay ti immuna a narungsot nga animal. Pinilitna ti daga ken dagiti amin nga agnaed ditoy nga agdaydayawda iti umuna a narungsot nga animal a naimbaganen ti sugat a dandanina impatay. Nagiparang kadagiti nakakaskasdaaw a pagilasinan ti maikadua a narungsot nga animal. Iti imatang ti amin, pinagtinnagna ditoy daga ti apuy manipud langit. Inallilawna amin a tattao nga agnanaed ditoy daga babaen kadagiti pagilasinan a naipalubos nga iparangna iti imatang ti umuna a narungsot nga animal. Imbaga ti narungsot nga animal kadagiti tattao ditoy lubong a mangaramidda iti ladawan a pammadayaw iti narungsot nga animal a nasugat iti kampilan, ngem nagbiag. Napalubosan ti maikadua a narungsot nga animal a mangted biag iti ladawan ti immuna, tapno makasao ti ladawan ken mabalinna a patayen dagiti amin a saan nga agdaydayaw kenkuana. Pinilit ti narungsot nga animal dagiti amin a tattao, nanumo ken natan-ok, nabaknang ken napanglaw, tagabu ken siwayawaya, a mamarkaan iti makannawan nga ima wenno iti mugingda. Awan ti makapaglako wenno makapaggatang no saan a naimarka kenkuana ti nagan ti animal wenno ti numero a kaibatogan ti naganna. Kasapulan ditoy ti kinasirib. Mabalin a maammoan ti masirib ti kaipapanan ti numero ti animal, gapu ta kaibatogan daytoy ti nagan ti lalaki. Ti numero ket 666. Paltiing, Kapitulo 14. Nakitak ti Kordero nga agtaktakder idiay Bantay Sion. Kaduana ti 144,000 a tattao a nasuratan ti mugingda iti nagan ti Kordero ken iti nagan ti Amana. Manipud sadi langit, adda nangngegko a timek a kasla daranudor ti dissuor ti danum ken napigsa a gurruod. Immaweng a kasla musika nga agtaud kadagiti matuktukar nga arpa. Nakasango dagiti 144,000 iti trono, kadagiti uppat a sibibiag a parsua ken kadagiti panglakayen. Agkankantada iti baro a kanta nga awan ti makasursuro malaksid laeng kadakuada a nasubbot ditoy daga. Isuda dagiti saan a natulawan babaen kadagiti babbai, ta nadalusda. Sumursurotda iti Kordero iti sadinoman a papananna. Isuda dagiti nasubbot iti sangkataoan ken dagiti umuna a maidaton iti Dios ken iti Kordero. Pulos a saanda a nagulbod. Awan mulitda. Kalpasanna, nakitak ti sabali nga anghel nga agtaytayab iti tangatang. Adda kenkuana ti agnanayon a mensahe ti Naimbag a Damag nga ipakaammona kadagiti agnaed ditoy rabaw ti daga, iti amin a puli, tribu, pagsasao, ken pagilian. Agbutengkay iti Dios, impukkawna. Ket agdaydayawkayo iti kinatan-okna, ta dimtengen ti tiempo a panangukomna. Agdaydayawkayo iti Dios a namarsua iti langit, daga, taaw, ken kadagiti ubbog. Simmaruno ti maikadua nga anghel ket kinunana, "Natnagen ti Babilonia! Wen, natnagen ti agdindinamag a siudad! Pinainumna dagiti amin a tattao iti arak, ti naingel nga arak ti kinaderrepna." Simmaruno ti maikatlo nga anghel a nangipukkaw, "Dagiti agdaydayaw iti narungsot nga animal ken iti ladawanna, ken umawat iti marka iti muging wenno imana, inumendanto a mismo ti arak ti napalalo a pungtot ti Dios, ti arak nga imbukbokna nga awan lalaokna iti kopa ti pungtotna. Matutuokdanto iti apuy ken asufre iti sangoanan dagiti nasantoan nga angheles ken ti Kordero. Agnanayon nga awan inggana ti panagpangato ti apuy a mangparigat kadakuada. Aldaw ken rabii nga awan inana dagiti nagdaydayaw iti narungsot nga animal ken iti ladawanna, ken dagiti namarkaan iti naganna." Daytoy ti pakasapulan iti panagibtur dagiti tattao ti Dios, dagiti agtulnog kadagiti bilin ti Dios ken dagiti agtalinaed iti pammati ken ni Jesus. Kalpasanna, nakangngegak iti timek a naggapu sadi langit. Kinunana kaniak, "Isuratmo daytoy: Manipud ita, nagasat dagiti matay iti panagserbida iti Apo." "Wen, nagasat," kuna ti Espiritu. "Makainanadan kalpasan ti nadagsen a trabahoda, ta kumuykuyog kadakuada ti bunga ti panagserbida." Kalpasanna, adda nakitak a puraw nga ulep a pagtugtugawan ti maysa a parsua nga umas-asping iti Anak ti Tao. Adda korona a balitok iti ulona, ken nakaiggem iti natadem a kumpay. Sabali pay nga anghel ti rimmuar iti Templo ket impukkawna iti agtugtugaw iti ulep. "Aramatem ti kumpaymo ta aggapaska, ta dimtengen ti tiempo. Mabalinen ti agani iti daga." Pinagparaspas ngarud ti nakatugaw iti ulep ti kumpayna, ket nagapas ti apit ti daga. Adda manen sabali nga anghel a nakitak a rimmuar iti Templo sadi langit. Nakaiggem met iti natadem a kumpay. Adda pay sabali nga anghel a nakitak a rimmuar iti altar. Isu ti agay-aywan iti apuy. "Aramatem ti kumpaymo," impukkawna iti anghel a nakaiggem iti kumpay. "Burasem dagiti ubas iti daga, ta nalaomdan." Iti kasta, pinagparaspas ti anghel ti kumpayna. Binurasna dagiti bunga ti ubas, ket impurruakna dagitoy iti dakkel a pagpespesan ti napalalo a pungtot ti Dios. Napespes dagiti ubas iti ruar ti siudad, ket manipud iti pagpespesan, nagayus ti dara a dimmanon iti 320 a kilometro ti katiddog ken 5 a kadapan ti kaadalem. Paltiing, Kapitulo 15. Nakitak sadi langit ti sabali a naindaklan a pagilasinan, maysa a nakaskasdaaw a buya. Pito nga angheles nga addaan kadagiti pito a didigra. Dagitoy dagiti maudi a pakatungpalan ti napalalo a pungtot ti Dios. Ket nakitak ti kasla taaw a kristal a gumilgil-ayat. Nakitak pay dagiti nangparmek iti narungsot nga animal ken iti ladawanna, agraman iti animal a numero ti kaibatogan ti naganna. Agtaktakderda iti igid ti taaw a kristal. Ig-iggamanda dagiti arpa nga inted ti Dios kadakuada. Ket kankantaenda ti kanta ni Moises nga adipen ti Dios, ken ti kanta ti Kordero. Apo Dios a Mannakabalin-amin, natan-ok ken nakaskasdaaw dagiti aramidmo. Ari dagiti pagilian, nalinteg ken napudno dagiti dalanmo. Siasino ti saan nga agbuteng kenka, Apo? Siasino ti saan nga mangitan-ok ti naganmo? Agsipud ta siksika laeng ti nasantoan, umayto dagiti amin a pagilian ket agdaydayawda iti sangoanam, ta maimatangan ti amin dagiti nalinteg nga inaramidmo. Kalpasan daytoy, nakitak a naluktan ti templo sadi langit. Adda iti unegna ti tolda a pammaneknek. Rimmuar iti templo dagiti pito nga angheles nga addaan kadagiti pito a didigra. Nakakawesda iti nadalus ken narangrang a linen a lupot, ket adda balitok a banda a naiputipot iti barukongda. Maysa kadagiti uppat a sibibiag a parsua ti nangted kadagiti pito nga angheles iti pito a malukong a balitok. Napno dagitoy iti napalalo a pungtot ti Dios a sibibiag iti agnanayon nga awan inggana. Napno ti templo iti asuk a naggapu iti dayag ken pannakabalin ti Dios. Awan ti makastrek iti templo, agingga a di aggibus dagiti pito a didigra nga inyeg dagiti pito nga angheles. Paltiing, Kapitulo 16. Manipud iti templo, nakangngegak iti napigsa a timek a mangbilbilin kadagiti pito nga angheles. Inkay ibuyat iti daga dagiti linaon dagiti pito a malukong ti napalalo a pungtot ti Dios. Napan imbuyat ti umuna nga anghel ti linaon ti malukongna iti daga. Gapu iti daytoy, nagtaud dagiti nakabutbuteng ken naut-ot a gaddil kadagiti tattao nga addaan iti marka ti narungsot nga animal ken kadagiti nagdaydayaw iti ladawanna. Imbuyat ti maikadua nga anghel ti linaon ti malukongna iti taaw. Nagbalin ti danum a kasla dara ti natay a tao, ket natay dagiti amin a sibibiag a parsua iti taaw. Imbuyat met ti maikatlo nga anghel ti malukongna kadagiti karayan ken ubbog, ket nagbalinda met a dara. Nangngegko ti kuna ti anghel a mangay-aywan iti danum, "Nalinteg ti panangukommo, O Nasantoan, sika nga adda ita ken sika nga adda idi. Imparukpokda ti dara dagiti tattao ti Dios ken ti dara dagiti profeta. Isut' gapuna a pinainummo ida iti dara. Lak-amenda ti kaikarianda a dusa." Nangngegko ti timek a naggapu iti altar. "Apo Dios a Mannakabalin-amin, awan duadua a napudno ken nalinteg dagiti panangukommo." Kalpasanna, imbuyat ti maikapat nga anghel ti malukongna iti init, ket napalubosan a mangpuor kadagiti tattao. Mapupuoran la ngaruden dagiti tattao. Ilunlunodda pay laeng ti nagan ti Dios nga adda pannakabalinna kadagitoy a didigra. Idinto nga agbabawida koma kadagiti basbasolda, ket agdaydayawda iti dayagna. Imbuyat met ti maikalima nga anghel ti malukongna iti trono ti narungsot nga animal. Nagsipnget ti entero a pagarian ti animal. Kinagat dagiti tattao dagiti bibigda gapu iti rigat. Inlunodda ti Dios sadi langit gapu kadagiti ut-ot ken gaddilda. Ngem saanda a nagbabawi kadagiti dakes nga aramidda. Imbuyat ti maikanem nga anghel ti malukongna iti dakkel a karayan Eufrates. Namagaan ti karayan tapno adda pagnaan dagiti ari nga aggapu iti daya. Ket nakakitaak iti tallo a narugit nga espiritu a kasla tukak a rumrummuar kadagiti ngiwat ti dragon, ti narungsot nga animal, ken ti sinan-profeta. Isuda dagiti espiritu ti demonio nga agiparparang iti pagilasinan. Mapan dagiti tallo nga espiritu kadagiti ari iti sangalubongan tapno ummongenda ida a makigubat inton dumteng ti naindaklan nga aldaw ti Mannakabalin-amin a Dios. Denggenyo, umayak a kasla mannanakaw. Nagasat ti tao a siririing ken di manguksob iti pagan-anayna tapno saan a lamolamo a magna ken saan a mabain kadagiti tattao. Ket inummong dagiti espiritu dagiti ar-ari, sada impan ida iti lugar a maaw-awagan Armagedon iti pagsasao a Hebreo. Kalpasanna, imbuyat ti maikapito nga anghel ti malukongna iti angin. Adda napigsa a timek a naggapu iti trono iti templo. "Nalpasen," kinunana. Nagkimatkimat, rimkuas dagiti dulluog ken gurruod, ken nagginggined iti napigsa. Daytoy ti kapigsaan a ginggined manipud pannakaparsua ti tao. Wen, nakapigpigsa. Nadadael a nagkatlo ti dakkel a siudad, ket narba dagiti siudad iti amin a pagilian. Saan a nakalisi ti agdindinnamag a Babilonia iti pannusa ti Dios. Impainumna kenkuana ti arak iti kopana, ti arak ti nakaam-amak a pungtotna. Limned amin a purpuro ken bambantay. Manipud langit nagtudo iti dadakkel nga yelo. Ag-50 a kilo ti dagsen ti tunggal maysa, ket natupakan dagiti tattao. Inlunod dagiti tattao ti Dios gapu iti daytoy a didigra, ta nakabutbuteng unay. Paltiing, Kapitulo 17. Immasideg kaniak ti maysa kadagiti pito nga angheles nga addaan iti pito a malukong, ket kinunana, "Umayka, ket ipakitak kenka ti pannakadusa ti reyna ti immoralidad, dayta agdindinamag a siudad a nabangon iti asideg dagiti adu a karayan. Nakikamalala kenkuana dagiti ari iti daga, ket nabartek dagiti tattao iti sangalubongan iti arak ti kinaterrepna." Nariknak nga addaak iti pannakabalin ti Espiritu, ket impannak ti anghel iti let-ang. Nakitak sadiay ti maysa a babai a nakasakay iti narungsot nga animal a nalabaga a nasuratan ti entero a bagina kadagiti agkakadakes a nagan a maibusor iti Dios. Adda pito nga ulo ken 10 a sarana. Kolor ube ken nalabaga ti pagan-anay ti babai. Rumimrimat dagiti alahasna a balitok. Agkakapateg a bato ken perlas. Nakaiggem iti kopa a balitok a napno iti agkakaalas ken agkakarugit a banag a gapuanan ti kinaimmoralna. Naisurat iti mugingna ti nagan nga adda nalimed a kaipapananna. Ti agdindinnamag a Babilonia, ina dagiti dakes a babbai ken amin a kinaderrep ditoy lubong. Ket nakitak a nabartek ti babai iti dara dagiti tattao ti Dios ken iti dara dagiti martir, dagiti napapatay idi gapu iti kinapudnoda ken ni Jesus. Kasta unay siddaawko a nakakita iti babai. "Apay a masdaawka?" sinaludsod ti anghel kaniak. "Ibagak kenka ti nalimed a kaipapanan ti babai ken ti nagsakayanna a narungsot nga animal nga adda pito nga ulona ken 10 a sarana. Sibibiag idi ti nakitam nga animal, ngem ita, natayen. Dandani rummuaren iti nakaun-uneg a yuyen ket agturong iti pannakadadael. Dagiti tattao nga agbibiag iti daga a saan a naisurat ti naganda iti libro ti biag sakbay ti pannakaparsua ti lubong, masdaawdanto a makakita iti narungsot nga animal. Sibibiag idi, ket ita natayen, ngem agparangto manen. Daytoy ti pakasapulan ti kinasirib ken pannakaawat. Dagiti pito nga ulo isuda ti pito a turod a pagtugtugawan ti babai. Iladawanda ti pito nga ari. Naparmeken ti lima kadakuada. Agturturay pay laeng ti maysa, ket di pay immay ti maysa. Inton umay, apagbiitto laeng ti panagturayna. Ket ti narungsot nga animal a sibibiag idi ngem ita natayen, isu ti maikawalo nga ari a maibilang kadagiti pito. Agturongen iti pannakadadael. Dagiti 10 a sara a nakitam, isuda dagiti 10 nga ari a di pay nagturay, ngem agturaydanto a kakadua ti narungsot nga animal iti uneg ti maysa nga oras. Maymaysa ti panggep dagitoy a 10, ket itedda ti pannakabalin ken turayda iti narungsot nga animal. Gubatendanto ti Kordero, ngem parmekento ida ti Kordero ken dagiti naayaban, napili ken mapagtalkan a pasurotna, agsipud ta isu ti Apo dagiti appo ken Ari dagiti ar-ari. Kinuna pay ti anghel kaniak, Dagiti nakitam a danum a pagtugtugawan ti immoral a babai, isuda dagiti adu a tattao iti amin a puli ken pagilian. Guraento dagiti nakitam a 10 a sara ken ti narungsot nga animal ti immoral a babai. Agawendanto amin a sanikuana sada panawan a lamolamo. Kanendanto ti lasagna ket puorandanto ti nabati. Tinignay ida ti Dios tapno sangsangkamaysada a mangibanag iti panggepna babaen iti panangtedda iti turayda iti narungsot nga animal, agingga iti pannakatungpal dagiti sao ti Dios. Ti nakitam a babai, isu ti dakkel a siudad a mangituray kadagiti ar-ari iti daga. Paltiing, Kapitulo 18. Kalpasanna, nakitak ti sabali nga anghel a bumabbaba manipud langit. Adda dakkel a turayna, ket rinaniagan ti dayagna ti entero a daga. Natnagen! Impukkawna. Natnagen ti Babilonia nga agdindinamag a siudad. Taeng laengen dagiti demonio ken dakes nga espiritu. Pagapunanen ti amin a kita ti agkakarugit ken nakarimrimon a tumatayab. Ta pinainumna dagiti amin a pagilian iti naingel nga arak ti kinaderrepna. Nakikamalala kenkuana dagiti ar-ari iti daga, ket bimmaknang dagiti agtagtagilako ditoy lubong gapu iti aglablabes a kinaderrepna. Nangngegko ti sabali pay a timek a naggapu sadi langit a kunana, Adaywanyo, rummuarkayo kenkuana, tattaok. Saankayo a makiraman kadagiti basbasolna, tapno diyo baklayen met ti pannakadusana. Ta tumukno sadi langit ti kaadu ti basolna, ket dinto malipatan ti Dios ti kinadakesna. Ipalak-amyo kenkuana ti inaramidna kadakayo. Ibalisyo iti mamindua ti impaayna. Punuenyo ti kopana iti inumen a napapait ngem ti insaganana kadakayo. No kasano ti kinapasindayag ken kinabarayuboyna, kasta met ti rigat ken ladingit nga ipalak-amyo kenkuana. Ta kanayon nga ibagbagana iti bagina, Naisaadak a reyna. Saannak a maysa a balo. Diakto aglak-am iti ladingit uray kaano. Gapu iti daytoy, aggigiddan nga agdissuor kenkuana dagiti didigra iti uneg ti maysa nga aldaw, angol, ladinget ken bisin. Ket mapuoranto agingga a dumapo, ta mannakabalin ni Apo Dios a mangukom kenkuana. Mapuoranto ti siudad ket agdung-aw ken agsangitto dagiti ar-ari a nakikamalala ken nakiraman iti kinaderrepna inton makitada ti asuk ti apuy a mangikisap kenkuana. Agtakderdanto iti adayo agsipud ta mabutengda a mairaman iti pannakadusana. Kunadanto, "Nakabutbuteng! Iti uneg laeng ti maysa nga oras, nalpasen ti pannakadusa ti agdindinamag a siudad ti Babilonia." Sangitan ken dung-awanto met dagiti agtagtagilako ditoy daga, ta awanen ti gumatang kadagiti tagilakoda. Awanen ti gumatang kadagiti balitok, pirak, agkakapateg a bato ken perlasda, kadagiti linen, ube, seda ken nalabbaga a lupot, kadagiti amin nga agkakabanglo a kayo, ken amin a kita ti alikamen a naaramid iti marfil ken agkakangina a kayo, bronse, landok ken marmol, ken kadagiti kanela, rekado, insenso, mira, ken olibano, kadagiti arak ken lana, arina ken trigo, kadagiti baka ken karnero, kabalio ken lugan, tagabu, kayatna a sawen, dagiti kararua dagiti tattao. Kunanto kenkuana dagiti agtagtagilako, "Awanen dagiti naimbag a bambanag a kayatmo a tagikuaen, ket saanton a mapasubli ti amin a kinabaknangmo agraman ti kinapintasmo." Saan nga umasideg dagiti agtagtagilako a bimmaknang iti dayta a siudad, agsipud ta mabutengda a mairaman iti panagsagabana. Agsangit ken agdung-awdanto a kunada, "Nakabutbuteng ti napasamak iti agdindinamag a siudad! Agkawkawes idi iti nalabaga a lupot, delana ken ube. Agar-aramat idi kadagiti alahas a balitok, agkakapateg a bato ken perlas. Iti las-ud laeng ti maysa nga oras, nagbalinda amin a dapo." Manipud iti adayo, agbuybuya dagiti amin a kapitan ken tripulante ti barko, dagiti pasahero ken ti dadduma pay nga aggapu iti taaw ti panagbiagda. Agsangsangitda a mangbuybuya iti asuk ti maur-uram a siudad. "Awan umasping iti kinalatak dayta a siudad," kinunada. Inikkanda dagiti uloda iti tapok ket kinunada a sililiday, "Nakabutbuteng, nakaam-amak ti napasamak iti agdindinamag a siudad. Dayta a siudad ti bimmaknangan dagiti amin nga adda barkona nga agbibiahe. Ngem mapukawna amin iti uneg iti maysa nga oras." Agragsakka, O langit, gapu iti pannakadadaelna. Agragsakkayo, dakayo a tattao ti Dios, dakayo nga apostoles ken dakayo a profeta, ta inukom ti Dios gapu iti inaramidna kadakayo. Kalpasanna, nangala ti maysa a mannakabalin nga anghel iti bato a kas iti kadakkel ti gilingan ket impurruakna iti baybay a kunkunana, "Kastoyto ti nakaam-amak a pannakatnag ti Babilonia nga agdindinnamag a siudad, ket saanton a makita uray kaanoman. Saanton a mangngeg iti siudadmo ti tukar dagiti umar-arpa ken musiko, dagiti agpuypuyot iti fluta ken trumpeta. Awanton ti masarakan kenka a managpartuat, saanton nga aguni dagiti gilingan. Saannakanto metten a raniagan ti uray maysa a pagsilawan. Saanto metten a mangngeg dagiti naragsak a timek ti agkasar, dagiti komersiantem ti kabibilgan iti amin a lubong. Inallilawmo dagiti amin a nasion babaen iti salamangka. Nadusa ti Babilonia gapu ta nasarakan kenkuana ti dara dagiti profeta, dagiti tattao ti Dios ken dagiti amin a napapatay iti sangalubongan." Paltiing, Kapitulo 19. Kalpasan daytoy, nangngegko ti kasla nagtitipon a timek ti adu a tattao sadi langit. Ikankantada, "Madaydayaw ti Dios! Ti pannakaisalakan, dayaw ken pannakabalin, kukua ti Diostayo. Nalinteg ken rumbeng dagiti panangukomna." Dinusana ti agdindinamag nga immoral a babai a nangmulit iti daga babaen iti kinaderrepna. Dinusa ti Dios agsipud ta pinatayna dagiti adipen ti Apo. Kinunada pay iti napigsa a timek, "Madaydayaw ti Dios! Agpangato iti agnanayon nga awan inggana ti asuk ti mapupuoran nga agdindinamag a siudad." Nagpakleb dagiti 24 a panglakayen ken dagiti uppat a sibibiag a parsua, ket nagdaydayawda iti Dios nga agtugtugaw iti trono. Kinunada, "Amen! Madaydayaw ti Dios!" Adda nagsao manipud iti trono, "Dayawenyo ti Diostayo, dakay amin nga adipenna, dakay amin nga agdaydayaw kenkuana, natan-ok man wenno nanumo." Kalpasanna, nangngegko ti kasla timek ti adu a tattao a kasla daranudor ti agdissuor a danum ken napigsa a gurruod. Kinunada, "Madaydayaw ti Dios, Ari ti Apo a Diostayo a Mannakabalin-amin." Agrag-o ken agragsaktayo. Idaydayawtayo ti kinatan-okna, ta agkasaren ti Kordero. Nakasaganan ti babai a maikallaysa, nakawisan iti nadalus ken nasileng a dilana. Ti dilana isu dagiti nalinteg nga aramid dagiti tattao ti Dios. Ket kinuna ti anghel kaniak, "Isuratmo daytoy: Nagasat dagiti naawis iti pannakarambak ti kasar ti Kordero." Innayonna, "Pudno a sao ti Dios dagitoy." Nagpaklebak iti sakaananna tapno agdaydayawak kenkuana. Ngem kinunana, "Dimo aramiden ti kasta. Adipennak met a kas kenka, ken kas kadagiti kakabsatmo a nangpaneknek iti pudno maipapan ken ni Jesus. Ti Dios laeng ti pagdaydayawam." Ta ti pammaneknek maipapan ken Jesus, isu ti mangtignay kadagiti profeta. Naglukat ti langit ket nakitak ti maysa a puraw a kabalio. Adda nakasakay. Maaw-awagan iti Matalek ken Napudno, agsipud ta nalinteg ti panangukom ken pannakigubatna. Kasla gumilgil-ayab nga apuy dagiti matana, ket adu ti korona iti ulona. Naisurat ti naganna iti bagina, ngem isu laeng ti makaammo iti kaipapananna. Daradara ti pagan-anayna. Sao ti Dios ti nagan a pangawagda kenkuana. Sumarsaruno kenkuana dagiti armada ti langit. Nakasakayda kadagiti puraw a kabalio, ket sikakawesda iti nadalus ken puraw a delana. Manipud iti ngiwatna, rimmuar ti maysa a natadem a kampilan a pangparmekna kadagiti pagilian. Iturayannanto ida babaen iti baston a landok, ket manipud iti pagpespesan iti ubas, pagayusennanto ti arak ti napalalo a pungtot ti Mannakabalin-amin a Dios. Iti kawes ken luppona, naisurat dagiti balikas: "Ari dagiti ar-ari ken Apo dagiti appo." Nakitak ti maysa nga anghel nga agtaktakder iti init, ket impukkawna kadagiti amin a tumatayab sadi langit. "Umaykayo tumabuno iti dakkel a padaya ti Dios. Umayyo kanen ti lasag dagiti ar-ari, dagiti heneral, dagiti soldado, dagiti kabalio ken dagiti nagsakay kadakuada, dagiti amin a tattao, tagabu ken siwawayawaya, natan-ok ken nanumo." Ket nakitak ti narungsot nga animal, dagiti ari iti daga ken dagiti buyotda. Naguurnongda a manggubat iti nakasakay iti kabalio agraman dagiti buyotna. Natiliw ti animal ken ti sinan-profeta a nagiparang idi kadagiti nakaskasdaaw a pagilasinan iti sangoanan ti animal. Dagitoy a milagro ti pinangallilawna kadagiti tattao nga addaan marka iti animal ken nagdaydayaw iti ladawanna. Sibibiag a naitappuak ti animal ken ti sinan-profeta iti dan-aw iti gumilgil-ayab nga asupre. Natay dagiti buyotda iti kampilan a rimmuar iti ngiwat ti nakasakay iti kabalio, ket nagum-uma dagiti tumatayab a nangan kadagiti lasagda. Paltiing, Kapitulo 20. Nakitak ti maysa nga anghel a bumabbaba manipud langit. Iggemna ti maysa a dakkel a kawar ken ti tulbek ti nakaun-uneg a yuyeng. Tiniliwna ti dragon, daydi duduogan nga uleg nga isu ti Diablo ken Satanas, sana kinawaran tapno saan a makaruk-at iti unos ti 1000 a tawen. Intappuakna iti nakaun-uneg a yuyeng. Rinikpan ken tinemrianna ti wangawangan tapno saan a makaruar ti dragon ken mangallilaw kadagiti pagilian. Inton aggibus ti 1000 a tawen, masapul a mawayawayaan iti apagbiit a tiempo. Ket nakakitaak kadagiti trono. Naikkan dagiti nakatugaw sadiay iti pannakabalin a mangukom. Nakitak met dagiti kararua dagiti napapatay gapu iti panangpaneknekda ken ni Jesus, ken iti panangipakaammoda iti sao ti Dios. Saanda a nagrukbab iti narungsot nga animal wenno iti ladawanna. Saanda a pinaikkan dagiti muging ken imada iti marka ti narungsot nga animal. Nagungarda ket nakipagturayda ken ni Cristo iti unos ti 1000 a tawen. Saan a nagungar dagiti dadduma agingga a di malpas iti 1000 a tawen. Daytoy ti umuna a pannakapagungar dagiti natay. Nagasat ken nasantoan dagiti mairaman iti umuna a pannakapagungar. Awan pannakabalin ti maikadua nga ipapatay kadakuada. Agbalindanto a papadi ti Dios ken ni Cristo, ket makipagturaydanto kenkuana iti 1000 a tawen. Kalpasan ti 1000 a tawen, mawayawayaanto ni Satanas iti nakaibaludanna. Rummuarto a mangallilaw kadagiti nasion iti entero a lubong. Kayatna a sawen da Gog ken Magog. Ummongento ida ni Satanas a kaduana a makigubat. Adunto ti armadada kas iti kaadu ti darat iti igid ti baybay. Nagwarasda iti sangalubongan ket linakubda ti kampo dagiti tattao ti Dios ken ti inay-ayatna a siudad. Ngem nagtudo iti apuy manipud langit a nangibus kadakuada. Kalpasanna, naitappuak ti dan-aw ti apuy ken asufre ti Diablo a nangallilaw kadakuada. Daytoy met la a dan-aw ti nakaitappuakan ti narungsot nga animal ken ti sinan-profeta. Matutuokdanto sadiay iti aldaw ken rabii iti agnanayon nga awan inggana. Kalpasanna, nakitak ti maysa a dakkel a trono a puraw, agraman ti nakatugaw. Nagpukaw ti langit ken daga iti sangoananna, ket awanen pakakitaan kadakuada. Nakitak dagiti natay, natan-ok ken nanumo, nga agtaktakder iti sangoanan ti trono. Naluktan dagiti libro ken ti sabali a libro, ti libro ti biag. Naukom dagiti natay sigun ti inaramidda a kas naisurat kadagiti libro. Inyula ti taaw dagiti natay nga adda kenkuana. Inyula met ni patay ken ti Hades dagiti natay nga adda kadakuada. Naukomda amin kas mayannurot iti inaramidda. Kalpasanna, naitappuak ni patay ken ti Hades iti dan-aw ti apuy. Daytoy a dan-aw ti apuy ti maikadua nga ipapatay. Ditoy a dan-aw ti apuy ti nakaitappuakan dagiti awan naganna iti libro ti biag. Paltiing, Kapitulo 21. Kalpasanna, nakitak ti baro a langit ken ti baro a daga. Awanen ti immuna a langit ken ti immuna a daga. Awan metten ti taaw. Ket nakitak ti nasantoan a siudad, Ti baro a Jerusalem a bumabbaba manipud langit nga aggapu iti Dios, a kas iti babai a nakawesan nga agkasar ken mangpadpadaan iti lalaki a mangikallaysa kenkuana. Nakangngegak iti napigsa a timek a naggapu iti trono. Kunana, "Agnaeden ti Dios iti sidong dagiti tattao. Makipagtaengto kadakuada ket isudanto ti ilina. Kaduadanto ti Dios, ket isunto ti Diosda. Punasennanto dagiti luada. Awanton ti patay, ladingit, sangsangit wenno ut-ot agsipud ta limmabasen dagiti immun-una a banag." Kinuna ti nakatugaw iti trono, "Pabaruekon ti amin a banag." Kinunana pay kaniak, "Isuratmo daytoy. Mapangnamnamaan ken pudno dagitoy a sao." Kinunana pay, "Natungpalen. Siak ti Alfa ken ti Omega, ti pangrugian ken ti panungpalan. Siasinoman a mawaw, ikkakto iti kalintegan nga uminum iti ubbog ti danum ti biag. Daytoy ti gunggona ti agballigi: Siakto ti Diosna, ket isunto ti anakko. Ngem nakabutbutengto ti pagbanagan dagiti takrot, dagiti traidor, dagiti naderrep, dagiti mammapatay, dagiti mannakikamalala, dagiti managanito, dagiti agrukbab kadagiti didiosen ken amin nga ulbod. Agyandanto iti dan-aw ti gumilgil-ayab nga apuy ken asupre nga isu ti maikadua nga ipapatay." Inasitgannak ti maysa kadagiti pito nga angheles nga addaan iti pito a malukong a napno kadagiti pito a maudi a didigra. "Umayka," kinunana, "ket ipakitak kenka ti babai nga ikasar ti Kordero." Addaak iti pannakabalin ti Espiritu, ket impannak ti anghel iti rabaw ti nakangatngato a bantay. Impakitana kaniak ti Jerusalem, ti nasantoan a siudad a bumabbaba manipud langit nga aggapu iti Dios. Agranraniag daytoy gapu iti dayag ti Dios. Agrimatrimat a kas iti alahas a haspe ken aganninaw a kas iti kristal. Napuskol ken nangato ti bakud, ket adda 12 a ruanganna a nagsaggaysaan a bambantayan ti 12 nga angheles. Iti tunggal ruangan, adda nagan a naisurat. Dagitoy dagiti nagan dagiti 12 a tribu ti Israel. Tallo ti ruangan ti tunggal benneg ti bakud. Tallo iti daya, tallo iti abagatan, tallo iti amianan, ken tallo iti laud. Nabangon ti bakud ti siudad iti 12 a bato a nakaisuratan ti nagan dagiti 12 nga apostoles ti Kordero. Adda balitok a pagrukod ti anghel a nagsao kaniak. Rukodenna ti siudad, dagiti ruangan ken bakodna. Kuadrado ti siudad, 2,400 a kilometro ti kaatiddog. Kasta met ti kaakaba ken kangatona. Rinukod ti anghel ti bakud, ket 216 a kadapan ti kangatona, kas mayannurot iti rukod nga ar-aramaten dagiti tattao. Haspe ti bakud. Puro a balitok ti siudad, ket aganninaw a kas kristal. Namuntaran dagiti fondasion a bato ti bakud kadagiti agkakapateg a bato. Haspe ti umuna, safiro ti maikadua, kalsedonia ti maikatlo, esmeralda ti maikapat, sardonika ti maikalima, karnelia ti maikanem, krisolito ti maikapito, berilo ti maikawalo, topasio ti maikasiam, krisoprasio ti maika-10, hasinto ti maika-11, ken amatista ti maika-12. perlas dagiti 12 a ruangan. Naaramid ti tunggal maysa iti sangkanayon a perlas. Paspasig a balitok dagiti kalsada ti siudad. Aganninaw a kas kristal. Nadlawko nga awan templo iti siudad, agsipud ta ni Apo Dios a Mannakabalin-amin ken ti Kordero ti pannakatemplona. Saanen a masapul ti init ken ti bulan a manglawag iti siudad, agsipud ta ti dayag ti Dios ti mangraniag, ket ti Kordero ti pagsilawan. Iti lawagna, magnanto dagiti amin a tattao, ket ipanto sadiay dagiti ari ditoy daga ti kinadayagda. Agmalmalem a silulukat dagiti ruangan ti siudad, agsipud ta awanen ti rabii sadiay. Maipanto iti siudad ti dayag ken dayaw dagiti nasion. Ngem saanto a makastrek sadiay ti uray ania a saan a nadalus iti imatang ti Dios. Ti siasinoman nga agar-aramid iti nakababain ken dagiti naulbod. Dagitinto laeng naisurat ti naganna iti libro ti biag nga adda iti ikut ti Kordero ti makastrek iti siudad. Paltiing, Kapitulo 22. Impakita pay ti anghel ti karayan ti danum ti biag. Nalitnaw a kas kristal ti danumna nga agubbog manipud iti trono ti Dios ken ti Kordero. Agayus ti karayan iti tengnga ti kalsada ti siudad. Iti agsumbangirna, adda dagiti puon ti kayo ti biag a binulan nga agbunga, ket nasamay dagiti bulongda a pangagas iti sakit dagiti pagilian. Awan sadiay ti aniaman nga inlunod ti Dios. Masarakan iti siudad ti trono ti Dios ken ti Kordero, ket agdaydayawto kenkuana dagiti adipenna. Makitadanto ti rupana, ket maisuratto ti naganna iti mugingda. Awan ti rabii sadiay, ket didanto masapul ti pagsilawan wenno ti lawag ti init, agsipud ta ni Apo Dios ti silawdanto, ket agaridanto iti agnanayon nga awan inggana. Kalpasanna, kinunana, "Napudno ken mapangnamnamaan dagitoy a sao. Ni Apo Dios a nangted iti Espirituna kadagiti profeta, isu ti nangibaon iti anghelna tapno ipakitana kadagiti adipenna met laeng ti masapul a mapasamak iti mabiit." Umayakon. Nagasat dagiti agtungpal kadagiti padto a nailanad iti daytoy a libro. Siak ni Juan a nakangngeg ken nakakita kadagitoy a bambanag. Kalpasan ti pannakangngeg ken pannakakitak kadagitoy, nagpaklebak iti sakaanan ti anghel tapno agdaydayawak kenkuana. Ngem kinunana kaniak, "Saanmo nga aramiden ti kasta. Adipenak met a kas kenka, kas kadagiti kakabsatmo a profeta, ken kas kadagiti amin nga agtulnog kadagiti sao iti daytoy a libro. Ti Dios laeng ti pagdaydayawam." Kinunana pay, "Dimo ilimed dagiti padto iti daytoy a libro, agsipud ta asidegen ti pannakapasamakda. Agtultuloy a dumakes ti managdakdakes. Agtultuloy nga agbiag a narugit ti narugit ti panagbiagna. Ngem agtultuloy nga agaramid iti nalinteg ti nalinteg, ket ti nasantoan, agtultuloy ti panagbiagna a nasantoan." Naibaga kaniak, "Dumngegkayo, umayakon. Itugotko dagiti gunggona nga itedko iti tunggal maysa kas mayannurot iti inaramidna. Siak ti Alfa ken ti Omega, ti umuna ken ti maudi, ti pangrugian ken ti panungpalan. Nagasat dagiti mangdalus kadagiti kawesda, ta maikkanda iti kalintegan a sumrek iti siudad ken mangan iti bunga ti puon ti kayo a mangted iti biag. Ngem mabati iti ruar ti siudad dagiti narukop a tattao, dagiti managsalamangka, dagiti mannakikamalala, dagiti mammapatay, dagiti agdaydayaw kadagiti didiosen, ken dagiti managayat ken agaramid iti kinaulbod. Siak ni Jesus a nangibaon iti anghelko tapno saksianna dagitoy kadakayo nga adda kadagiti iglesia. Nagtaudak iti ramut ken kaputotan ni David. Siak ti naraniag a bituen ti agsapa. "Umayka!" kuna ti Espiritu ken ti babai a maikallaysa. "Umayka!" kuna met ti amin a makangngeg iti daytoy. Umasideg ti siasinoman a mawaw. Awaten ti siasinoman a mayat ti danum ti biag a kas sagut. Siak ni Juan. Ballaagak ti siasinoman a makangngeg kadagiti padto a naisurat iti daytoy a libro. No adda mangnayon kadagitoy, inayonto met ti Dios iti dusana dagiti didigra a naisurat iti daytoy. Ket no adda mangikkat iti aniaman kadagiti padto a naisurat iti daytoy, ikkatento met ti Dios ti kalinteganna a mairanud iti kayo ti biag. Ikkatento pay ti Dios ti kalinteganna a mairaman iti nasantoan a siudad, kas nailanad iti daytoy a libro. Kuna ti mangpaneknek iti daytoy, "Agpayso nga umayakon." Amen. Umaykan, Apo Jesus. Sapay koma ta magun-od ti amin a tattao ti Dios, ti parabur ni Apo Jesus. Amen.